Oi, giovinastri e giovinastre, so qua, Sir Oliver Scardi, par vialtri, semo drio fare el disco novo, e a xe na mision eroica, na mision per conto di tute le divinità de l'universo. Ma gavemo bisogno de vialtri. E lo so che su internet se pol ciapare trufe, ma nialtri no semo i siti che ve promete a mona che no esiste. Nialtri semo musicisti e quelo che prometemo lo mantenimo. Ve chiedo un contributo spacando le vostre musine. L'importante xe che par primi, prima ancora dee boteghe, prima ancora del Presidente del Consiglio e prima ancora dee Nasion Unite, vialtri gavarè a casa el vostro disco firmà e tuto co dedica speciale. Faseo pa la musica, parché quelo che fasemo pa la musica ogi servirà pa la musica che faremo doman, e co sto disco novo che vien fora spachemo tuto! Che sbaro! Ghe go dà proprio!